Damang dinang jongjong mahita sa luhod na. Hudul mahita. Di bagasan lasniro hadohami parhalado manomonomu haroromuna. Di bagasan kebaktian minggu, di bagasa sadarion ima minggu kantate, tanggal 10 Mei 2025. Ede hon hamuma di Jahoba ede naim baru. Tapuji tapasanga madebata marhite topik ni minggu tasadarion, di lehon debata hamubaon niroha. Alani tapuji matuhata marede mahitasian buku ede nomor 10 sada ayat sada sahatu ayat 2 dohot tabba ayat 5.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamu madi Jahoba edde naik baru, enunga dipabahin ibana akka halongangan, nunga dipabotohon Jahoba hatuaonna, nunga dipapatar ibana hati goranna diadopan ni akka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo ikomanaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tuhasangapon, sai parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporseon nature, asa toktong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sogot silehonom mutuaka na persea diho. Amin. Mari demahita. Tangya komuma patik ne debata na di totopod di hari Minggu sadarion ima sian Pesalmen 105 ayat 2. Edehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tu halongangan akan nabinahenai sudena. Salinai hujahami, edehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tu halongangan akka nabinahenai sudena. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata, sai pargugoi mahami mangulaon nahobar tu patikmi. Amin. Mari demahita. Amen.
Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu nasuhatu dosan para seroha midahami nadangonol. Narohami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahator dohami tubuh, jaledang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhud dohami manibil sian akka dalanmu. Masai godang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami. Dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni goarmo, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasisaan ni dosa. Songonodo pakaholong ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago gano na porsea di ibana. Asa hangoluan nasaliling nililing na di ibana. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Mari demahita. Epistel turpu di mingguta sadarion ima sian panguhum bidu 5 mamukamai sian ayat sada sahatu ayat 12 tajahama marsikat soring. Edde parolopolopon ni si Debora doho si Barak. Dungi marede ma si Debora doho si Barak. Anak ni si Abinoam di ari nasasadai songonon. Dipuji Jehovah, alagang partogi mamulago Israel, alagi birmohan ni bangsui sumamuni. Tangihon mahamu awek keraja, jala tarehon pinggolmu hamu akka partogi, ahusa diri tahe, naing marede upuji Jehovah, ahu naing mamiltik parhinaloan di Jehovah debatani Israel. Ale Jehovah, ujuna ruagi hosian se, uju mamolso sian buat itu, mutatan manete ikut akalani buat akamu, manete pun air. Malala akadolok maradopon Jehovah, lau songoni dolok Sinai maradopon Jehovah debatani Israel. Ari sisianak, anak ni si anak,
hurangan pertogi di Israel, hurangan tongon, paima hehe au si Debora, hehe au gabe inna di Israel. Pilih debata akan yang baru Israel, jadi masa mahu. Abe dan adon cupang hidau, mana muncul di tempat. Lomo doro hakku mida akka si pangaret te Israel, dohot mida halak natoropi, akka nagirgir sumeahon dirina sian lomona, puji hamuma Jahoba. Hamu akan nama, hamu akan nama, jalan hamu akan nama dalam marende maham. Sikat ni suara niaka na pangulut di labung partuaehan, diedehon boru-boru naing disi, akka denggan basa ni Jahoba, denggan basa ni partogi di Israel, ujuna tuat lahomuli tu bahalna be bangso ni Jahoba mar sonak-sonang. Tole alu di gora, tole edehon masada ede, hehe maho ale bara, jala togihot akan natarbar, ale anak misi abio. Ido sahakna martua do halak na tumangion hatani debata jala nau piopsa. Amin. Mari demahita. Taha tidakko maha porsiau tai, songon nahina tidakko ni dongata saha porsiaun di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nato mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siat tondi porbadia andorang sobubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus, namati tarbazal di bana di hau pinor silang, natuat tuba nuatoru dung ditanom,
namula mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ne debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana pai mamulak suku tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate. Ahu porsea ditonde porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasisaan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin.
Horas, selamat hari Minggu ma di pasahat huriata tuhamu amanami, dohot inanami na baru romar Minggu di HKBP Pekanbaru. Tuhan debatama nama dongan hita di parsaurata di Minggu Sadarion. Tabigi majolo tikting di Minggu kantate Minggu Sadarion 10 Mei 2025. Warta umum nasorang. Na di hari Jumat 10 Mei 2025 nunga di basa-basahon tuata sadada dana bawa di keluarga Nihala Amata R. Surya Dagawan Situmorang SE AKCA Inata Cindy Sarah Okta Jeni Silaban SAK MAK Maringanan Perum Dutamas Blok C Opat nomor 2 Sektor Pandau Permai Kipas Dodak Danaki Suak Songoni Nang Natorasna. Nah di hari Sabtu 10 sia April 2025 nunga di basa-basahon tuata sada dana bawa di keluarga Nihala Amata R. Sitopul Emboru Sigalingging maringanan di Jalan Muhajirin Gang Teratai Onom Sektor Pengayoman Kipas Dodak Danaki Suak Songoni Nang Natorasna. Napa duahon ruas nataba mamuka Minggu Sadarion 10 Mei 2025 nunga gabe ruas nihuriata keluarga Nihala Amata Basa Emdem Banjarnahor Inata Heni Trisnawati Buru Haryanja Rabdohot Tolu Ianak Konnasida Pidasian HKBP Pandan Kota Resort Pandan maringanan di Jalan Wage Rudolf Supratman ujung nomor P2D Sektor Kompleks Gubernur. Napa tuluhon tikting naing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Immanuel Rahmat Pangihutan Nainggolan anak ni Hala Amata Situa Hotman Nainggolan tubuh ni Inata Sondang Damayanti Buru Pardide maringanan Jalan Kenari Raden Saleh Tambak Berlan Huria HKBP Kernolong Resort Jakarta dohot orwana Natalia Indriyani Buru Sibuaya Buru ni Hala Amata Polin Sibuaya tubuh ni Inata N Buru Hutasoit maringanan Villa Paus Indah Blok D nomor 26 Sektor Wonorejo Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru pamasumasuon di hari Sabtu 24 Mei 2025 di HKBP Kernolong Resort Jakarta. Nah paupaton sumbangan di Jalo Huriatado sumbangan sian keluarga Nihala Amata Situa Tamrin Situmorang SH Inang V Boru Damanik maringanan Jalan Fajar Ujung Sektor Labu Baru Barat berupa pengecatan gereja Perhalado Rabdohot Ruas Nihuria Pasahaton Mauliate. Suara koinonia di hari Minggu Sekolah Minggu Ceria seksi Sekolah Minggu Patupahon Pertangyangan Sekolah Minggu Ceria di bagas ni akhira Godwilla Okse Boru Gurning anak ni amang keluarga de Gurning Boru Guru Singa di Patupa di hari Sabtu di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025 pukul 10 WIB maringanan di Jalan Sidomulyo Gang Karya nomor 10 sia Pinangidohon matusudedak dana Sekolah Minggu Padang Bulan Asaria Madohoti Partangyang ini di hari Sabtu di hari Minggu tanggal 25 2025 di Patupa seksi Sekolah Minggu Partangyangan Sekolah Minggu Ceria di Bagasni Vini Boru Silalahi Vici Boru Silalahi dan Vidi Silalahi ima anak niamang keluarga pendeta Victor Singal Silalahi STHMM Inang Boru Togatorop di hari Minggu tanggal 25 Mei 2025 jam 10 WIB Inganan Gedung Sekolah Minggu HKBP Pekanbaru Pinangidohom matusude dana Sekolah Minggu Asaria Maddohoti. Napa duahon mangojakon guru huria. Di hari Minggu Sadarion 10 Mei 2025 di Parmingguan pukul 10 sadawib di Patupa Huriado mangojakon amang guru manahan si mangunsong nasian guru huria HKBP Parmonangan persiapan resort Rianiate Distrik Pitu Samosir gabe guru huria fungsional HKBP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau. Na niuluhon ni Kepala Bidang Koinonia HKBP Distrik 22 Riau Inang Pandita Donda Simanjuntak MTH. Jala Namandok Hata Pancakonon Sian Parhalado Imamang Situa VP Lubis Ruas Nihuria
amang hama nurung boru tambunan sian sektor Arengka Indah. Acara ramah tama dung sipul parmingguon di uduti mamuse acara ramah tama maringanan di Sopo Godang jala nama dohoti ima parhaladu dohot keluarga padita situa pensiun mewakili ganup sektor opat halak, mewakili punguan kor tolu halak, mewakili seksi kategorial tolu halak, mewakili badan usaha tolu halak, mewakili panitia pembangunan tolu halak, badan audit tolu halak. Napa tuluhon pengadaan dan pemeliharaan sarana di hari Minggu sadarion papungu dana sokongan pengadaan pemeliharaan sarana gereja dohita marhite amplop khusus jala tapasaha mei dung sipul jamita rap dohot pelian paduahon. Napa paton pascaraya HKBP Distrik 22 Riau. Di hari Senin 10 Mei 2025 HKBP Distrik 22 Riau patupahon perayaan pascaraya maringanan di gereja HKBP Rumbai. Masuk pukul 10.00 WIB na niuluhon ni Kepala Departemen Koinunia HKBP Pendeta Dr. Dional Sinaga. Napalimahon seksi lansia di hari Selasa 20 Mei 2025 senam osteoporosis mulai pukul 07.00 WIB di halaman Jolo ni gereja memakai baju olahraga Narara. Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Dari Sabtu 24 Mei 2025, gladi resik masuk pukul 15.00 WIB, maringanan di gereja. Di hari Minggu 25 Mei 2025, gladi resik masuk pukul 10.00 WIB, maringanan di gereja. Di hari Kamis 20 Mei 2025, maka tindakan haporsiaun masuk pukul 10.00 WIB. PHD Gabungan Seksi Paropuan Huria di hari Senin 26 Mei 2025 Seksi Paropuan Huria Patupahon PHD Gabungan masuk pukul 10.05 WIB. Nagabe tuan rumah sektor Wonorejo, Napatu Begehon Ede Pujian sektor Wonorejo, sektor Labu Baru Timur, Kor Seksi Paropuan, Kor Ina Labuh Baru. Napalua Luhon Tangyangan Seksi Ama HKBP Pekanbaru di hari Senin 26 Mei 2025 di Patupa Seksi Amado Partangyangan Ama masuk pukul 10.00 WIB maringanan di gereja Pinangidohoma Haradion Nisude Horong Ama Lahomat Dohoti Partangyangani. Napasiahon Bazar PPD HKBP Distrik 22 Riau. Di hari Minggu sadarion 10 Mei 2025 PPD HKBP Distrik 22 Riau Patupa Bazar lalu mendukung perayaan Pascaraya HKBP Distrik 22 Riau di Parmingguan pukul 7 WIB, pukul sia WIB, dohot pukul 10 sada WIB. Napa sapuluhon pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 20 Mei 2025 di Patupa Huriata do pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus dohot acara makatidakon haporsiaun naung marsiajar tahun ajaran 2024-2025. Alani jadwal parmingguan di pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus ima parmingguan pukul 7.00 WIB dohot pukul 00.00 WIB di Pasada masuk pukul 07.00 WIB. Parmingguan Arian masuk pukul 10.00 WIB dohot acara makatidakon haporsiaun. Parminggua sore masuk songon nasomal pukul 10.00 WIB. Suara diakonia, kunjungan diakonia sosial. Diakoni sosial Huriata rap dohot tim doa HKBP Pekanbaru patupa kunjungan tu ruasni Huria Namar Sahid menahun ima di hari Rabu 21 Mei 2025 di sektor Pengayoman mulai pukul 10.00 WIB. Jala di hari Kamis 22 Mei 2025 di sektor Padang Bulan 2 dohot sektor Rintis mulai pukul 10.00 WIB. Napa duahun seksi kesehatan di hari Minggu 01 Juni 2025 seksi kesehatan patupa kegiatan donor darah dohot screening PTM penyakit tidak menular, pemeriksaan gula darah, asam urat dan kolesterol. Maringanan di konsistori lama HKBP Pekanbaru mulai pukul 07.00 WIB sahat tu pukul 12.00 WIB. Napatuluhon seksi kemasyarakatan
di hari Jumat 06 Juni 2025 dalam rangka merayakan Hari Raya Idul Adha di Patupa Huriado Marhite Seksi Kemasyarakatan mangalehon sumbangan hewan kurban tu dongata masyarakat na adong di sekitar lingkungan HKBP Pekanbaru. Napa paton ulang tahun tu sude ruas ni huria namar ulang tahun ari hatutubu dohot ulang tahun pardongan saripeon sianari 10 walu saat tanggal 24 Mei 2025 parhalado HKBP Pekanbaru pasaton selamat ulang tahun madihamu hata nide batama sian huriata dihamu nasian psalmen bidu 100 tolu ayak sada puji majahoba aleton diku jala nasarohaku di bagasan mamuji guarna na badiai. Tatang yakom maruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dohot na di Jabu, songon natar surat di tiktingon. Anggiat ma di daun itu hata persahiton nasida. Tikting tabahan, namoding na di hari Sabtu 17 Mei 2025, nunga jumolo marujung ngolu inata seperi nauli buru siagian, umur 40 sia tahun, maringanan di Jalan Sido Mulyo nomor 50 Tolu, sektor Padang Bulan 2. Tuhatama nama ngapuli sude keluarga na di tadikonna. Songoni matikting di minggu tasadarion, tuhatama nama masu-masu hita.
Marede mahita sian buku ede nomor 360 sada mamukamai sian ayat sada uhuma tapasahat pelian sada a do sada b. Amen.
Dame di debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom dihita sude. Horas. Damang dainang sude aka naposobulong na hinaholongan. Las rohata di minggu sadarion di minggu kantate. Boy hitamad dapoton bagas joro ni tuhat taon. Mamuji pasangapon guarna na badia. Laos di ari sadarion di patupa pangojak konon di naposo ni tuhatta. Ima di amang guru huriat tandai baru. Amang guru manahan si mangucong. Laos selamat datang Madinah Sida. Doho di sudi keluarga nang rombongan pe. Amang inang saluhut na ruas ni huria na hinaholongan. Hatani Tuhan dihita di minggu kantate sadarion. Ima natar surat di ulau ni aka apostel. Manang kitab kisah para rasul. Bidu 10 sada. Ayat sada sahatu ayat 10 walu. Hujaha mahatani Tuhan tadihita songonon mahatani Tuhan natar surat disi. Panaryasonon ni si Petrus taringo tunamasa di Kesarea. Alai di begi aka apostel dohot akadongan na di Judiaima naung dohot hape halak si pelebegu majakon hatani debata. Gabe di badai akan aporsea sian Jahudi ima si Petrus dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama. Bongok doho hape tu aka halak naso tarsunat. Jalarak mangat dohot nasida. Alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sai nin nama. Uju namar tangiang au di huta Jope. Hui dama di bagasan todiku mijur sada inganan na bidang nama ropat suhi. Tartatan sian gijang rodi joloku. Dungi di nahu panok noti i. Hui dama disi aka si opat pat na ditano. Aka binatang dohot aka nama jirir. Rodi aka pidong na martonga-tonga langit. Jadi hubege mas suara nama doktuau. Hehe maho Petrus. Sesehati ma pangan ma. Alai niku ma. Tok ka Tuhan. Aidang dung hudai naramun manang naso ias. Alai mangalusi ma suarai padua halihon sian gijang. Unang ramun dok naung ni iasan ni debata. Rodi tolu hali do masa songoni. Dungi ditait masa luhut nai muse tugijang. Dungi tongod di nasatok kini jongjong matulu halak di jolo di jawu inganan nami akan nasinuru sian Kesarea madapot ton au. Alai di doktor di ima tuau naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Alai aku pudodongan na onomon jadi hubongoti hami majabu ni halaki. Di bari tahun matuhami naung ni idana suruh-suruan ni jongjong di bagasan jabuna. Nama doktu ibana suruh matu huta Jope majo si Simon namar goar Petrus. Hata honon ni ido tuho hata na tau palua hoko. Rodi sadok isi ni jabum. Alai mamuka dope au marjami tadi si. Gabe songgok matot di porbadia tu nasida. Songon natuhita di mulanai. Di sima huingot hatani Tuhani nani doknai. Aik do didihonon di si Johannes. Alai tot di porbadia do didihonot ton Tuhamu. Atong tung margogo maau mangabat debata. Anggodos do hape silua nabi nasabasahon di debata tu nasida. Songon natuhita akan naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus. Dungi di bagian nasida hatai hohombema gabe dipuji madebata akanin nama asadoho do hape tuhalak si pelebegu dileho debata hamu baon niroha
asa mangolu ima sahana. Dihita sude hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di minggu sadarion nunga masuk kita tu minggu kantate. Ima namar lapatan edehon ma di Jahoba sada ede nai baru. Marede nunga sada hasomalani dihita. Di parmingguon di ibadah seadong do ede mengiringi aka liturgi. Songoninang di kehidupan sehari-hari dang boy lepas hitaon sian paredeon. Di bagasta olodo hita marede. Molo pas hita di bagasta olodo hita marede sadiri, marede lagu rohani, manang lagu-lagu duniawi pe. Jala hasomalado di hita halak Batak, molo halak Batakon terbarita do aka parede. Terbarita do aka na uli suarana. Jala godang do aka nasian halak Batakon. Gabe pemenang di aka ajang-ajang pencarian bakat di paredeon. Taingot do pera amang inang dikidit buka Indonesian Idol na parjolo sahali di negara taon. Sian halak Batak do nagabe juara sadate. Tengok do pekan sian halak Batak jala mace uli do suarana luar biasa. Jala songoni nang diajang pencarian bakat na asing. Paling tidak 10 besar saya masuk do halak Batak. Jala nunga mace gudang noeng nagabe artis terkenal. Alani namonang ibana di ajang pencarian bakati. Luar biasa do. Aka halak Batak malo-malo marede. Begi hamuma amang inang naking. Punguan aman di huriatta. Macetabu suarana. Songoni nang punguan ama Tiberias. Macetabu dotong suarana. Di padu muse dohot alat musik. Gabe macetabu ma begion. Alay saluhut nai. Gabe dalan pamujion matong tu debata. Dangadong nagabe mangalului sangap tu diri. Sude aka pamelehonota. Diadopan di debata. Tarlumobima di parminggota sadarion. Amin. Tung ulipe suarai. Tung macetabo pe suara ni sarunei. Manang aka alat-alat musiki. Sude nai laho pasangapon goarni debata. Jalahita penaking marededo, sian na parjolo, sahat tu nakingan na paborhato kita papungu pelean. Taingok dope akai detai tahe, manangit terlupa dohita nakinan. Dingok dope tuan ni ma. Eung dosongoni, ayah do naking edetan na parjolo ate nge terlupa iba ninna. Luar biasa do anggo edetan ya di buku edei. Sude nai aka kesaksian ni aka halak na porsea doi. Ede na disuraton manang diciptakan sian pergumulan pribadi doho debata. Amang inang heado di bergehamu ede dung Tuhan Yesus na punaau. Heado? Ya, dung Tuhan Yesus na punaau. Nina kan? Tabodo ede, tabodo kan, isi do nam menciptakan itahe. Hiado tabigi, meang hiado taboto, isi nam menciptakan lagu dung Tuhan Yesus napunaau. Ede mace jok-jok do tabigi, jala jok-jok do nang ta edehon. Ede dung Tuhan Yesus napunaau. Nomor 440. 440. Iya. Molo didahamu disi amanginang na menciptakan lagui ima sahala na margoar Fanny J. Crosby. Sada paropuan na sian hamet metonna ibana mengalami kebutaan. Marsahit ibana demam tinggi, dilehon ubat, alay dukon ni gabi buta ma ibana dang boy marnida.
Alai tung mace godang do lagu ciptaan di si Fanny J. Crosby. Termasuk ma ede nomor 440. Sahalak naso marnida, seorang yang buta menciptakan lagu yang sangat indah. Oloru hamu amanginang mangedehon. Dung Tuhan Yesus, tadi homa. Dung Tuhan Yesus na punaaw songgop damena biar hulau tari pargogo ngolunai nasa dosaku nausai doi tabari tahon holong nai di dia Tuhan tu dosoni tuk manupahi tarlobida sasana Jesus pinucima nasa dosaku nausai doi ninna ibana. Di dia Tuhan tu dosoni tuk manupahi tarlobida sasada Jesus pinujima ima didok ibana. On sian panidangion di ibana taringo tu debata natuk manesa dosa. Di sesa ibana do dosaku ninna ibana. Dungi dido ibana musena holan sasada Jesus do si pujion. Tung mace godang dope diamu amang inang molo tabere ngano di buku edeon godang dope aka ede na diciptakan ni si Fanny J. Crosby. Luar biasa. Nang peso marnida alay boy do ibana marnida habalgaon ni debata. Nang pe secara fisik dang boy si malolong naum marnida alay boy do di bereng ibana habalgaon di debata habalgaon ni huasona boy do dihilala ibana nang holong ni rohan ni debata di ibana. Sempat do si Fanny J. Crosby manol soli Tuhan buasa au dang boy mamereng. Sempat do ibana manol soli Tuhan kenapa saya tidak bisa melihat? Kenapa saya tidak bisa melihat keindahan dunia ini? Kenapa saya tidak bisa melihat wajah orang-orang yang saya kasihi? Songonna merasa kecewa ibana. Alai kemudian tabereng ma dihamu amang inang dido ibana. Dung Tuhan Yesus napuna au songgop dabena biar hulau ninna. Dung Tuhan Yesus napuna au dung lam dipajonok ibana dirina tu debata songgop madame di dirina. Dame nama doko songonon unang sol-soli agia aha. Argado ho di debata. Jalan yang pakeon di debata doho. Ima hadameon duko boy ibana mengalahkan rasa kecewa. Nadong di bagasat dirina. Kedamaian itu adalah sesuatu hal yang sangat penting bagi kita. Molo se manol soli hita didirita, molo se kecewa hita tu dirita, merbedai do hita do dirita disi. Kita tidak bisa menerima keberadaan kita, itu sangat menyakitkan. Alai amang inang, dung marsaor si Fanny J. Crosby lam rosu parsauran na doho debata lam diatu si iba nama holong do hape rohani debata tuau. Nang pedang marnida au songoni matuhani madok tuhita amang inang holong dorohana tuhita mace holong dorohana tuhita jala arga dohita sude diadopan ni debata terimalah dirimu apa adanya cintai dirimu apa adanya molotung tabereng pe songon na adong halubian ni halakan sia kita alai saunari mari kita belajar mencintai diri kita karena kita diciptakan dengan begitu indah. Amin. Bereng matu diri tay amang inang ada sesuatu yang luar biasa Tuhan ciptakan di dalam diri kita.
Argado hita dia do pandi de bata, molo lam marsawar hita do de bata, lam taboto do odo HP. Nanilehon di bata tu au pakyok kumay bain sangap di guarna. Amang inang, dipakai si Fanny J. Crosby do Ede, laho patubegehon habalgaon di debata bersaksi tentang kemuliaan Tuhan hitape tapake ma edetai boha asabue lam tebba bilangan ni akan aporsea masuk tu bagas joro memuji-muji pasangapon goar ni debata. Manang ditiki marukil hita tabuat ma edesian buku ede taidehon ma ima paposon rohata. Nang pe adong akal lagu-lagu portibi, alai anggol lagu na di buku edeon, ini cukup untuk menguatkan kita dalam menjalani kehidupan kita. Amang inang, sehuingo do opuku na jolo, opung suhut, partonun. Alai molo martonunon, mulai jam 7 borngin, jam 7 pagi maaf, saat tu jam 10 manang tu jam 11 malam. Say inarohaku do, opukon lakso di boto do loja. Sian manugot saat tu tonga borngin martonun. Jala ikosai do tonunanon hari Sabtu pagi. Alana buanon namai tu pasar lau jualon na. Heado husuku no puku. Nasolo jado hopung mulai manogot to saat tu borngin martonu kotorus niku. Memang dak ya au loja ninna. Iro masa dang loja hopung niku. Ala au dibereko do maredde do au kan dibegi hodo kan edeku ido. Edesya buku edde di kanopung ido. Mama bahenau margogo ninna ibana. Jadi terus do ibana se maredde nang peso di tiop molo na jolo na sauma hapal na. Manang na joloi ditikina buku ede terpisah dope. Jadi kobuano do dua. Jadi tobal do anggono aing dang pola be ati amanginang. Ala nunga along ala bantu ima smartphone. Jadi molo maret dia pungon. Boy do diingot sampai 10 ayat. Daku boto aka upuku di sonoaing boy do pe menghafal satu 10 ayat. Ayadong do na sampai 14 ayat edetai. Ima edeta ditiki pertanyaan minggu nasalpu. Minggu iya. Adong do kan? Nomor 330 do rai. 14 ayat boy do dihafal sude. Jala ima terus de ho bolak balik gudang nai ede muopung bay do tong on ede buku ede do on tabodo obegion gabi margogo iba si pata ede naon olo do ede nama cahica marolo po lopton diki ninna kan alay tokin nai nga asing muse nga songon na lebat ede na tujolom ninna muse kan opung naking bahasa edemu songon na ceria ale noeng gali-gali niku ima so dibotoho nariariahai ditongos tulangmu do tuau ditongos tuho niku wesel ninnate na jolo wesel do pe kan lau makirim hepeng noeng do TF ninnate wesel ninna alani do opung marede marulopolop tondiki idot tong utangnya ko do tulang mi asa berhasil karejo hape dikirim do dia udah ba je marulopolop to diku mole hati ma Tuhan di pasu-pasu do hape aka anak koki jelawi ngok do arong do najoloi olo do hugotili tulang mo molodang olo marsiajar alani hupangiro matu Tuhan nasiroham sai salpuho maka hurangaki alani do laking lebba tau marede husol solido rohaku husol soli atok sude dosaku bah ido pung edak sarupa habe sude ede hope ninna tuau dak sarupai adong do ede olop-olop adong do ede hasesaan di dosa memang macekaya do anggo buku ede tau alesi adong do madok nunga usangi kolot ninna alay molo taida amanginang edet tau sude muatan teologisnya luar biasa dalam. Jaladang asal diciptakan, songonaudo naking diciptakan
didorong oleh iman. Alanido sahat tutikion mangolu dope laguon. Songon Edeni Sifani J. Crosby ditulis tahun 1915. Mangolu dope sahat tutikion. Jala adong dope aka edei sian tahun 1500 mulu diberi kamu amang opat-opat pitu. Ima na ditulis tahun 1527. Bayak kok kamu amanginang. Tapi sampai sekarang masih hidup. Memang berbeda do ede molohola di edehon sian lomoni roha sabing sato kidoi. Tapi ketika nyanyian itu diciptakan, didorong oleh kekuatan iman, dia akan selalu hidup. Amang inang. Sungguh dia do hadu muani doho turpuk taonate. Minggu kantate jala di padomu mai muse tu minggu ta ditikion molo topik na taida dileho debatado hamubaon ni roha gudang do ede nama bae sasahalak gabe muba gudang do ede nama bahen sasahalak na sedih gabe ceria adong do ede nama bahe jolma namarlas ni roha bui gabe tangis. Di minggu kantate sadario didok edehon masada ede nai baru di Jehovah. Apa nyanyian baru yang mau kita nyanyikan menjadi persembahan kepada Tuhan? Didok ma ditopiki ima hamubaun ni rohatta. Hamubaun ni rohatta. Songon hamubaun ni rohani halak Jahudi. Dia mah hamubaun ni rohani halak Jahudi. Nah dibaritahu diturpukon. Orang Yahudi ini selalu hidup eksklusif. Merasa bangsa yang lain itu berbeda dengan dirinya. Halak Yahudi merasa bahwa mereka adalah bangsa yang terpilih. Mereka adalah bangsa yang dikhususkan. Mereka adalah bangsa yang istimewa. Ini membuat mereka menganggap bangsa yang lain itu adalah bangsa yang tidak diperhitungkan oleh Allah. Holanda sida do nadi haholongi debata. Alani saya berusaha do nasida unang sanga marsaor dohot akka halak na asing na dianggap adalah orang kafir seperti Cornelius yang ada di dalam penjelasan daripada Petrus di Bidu 10. Cornelius ini orang non-Yahudi. Dia adalah orang yang baik dan dia rindu menjadi seorang pengikut Kristus. Dan Petrus melihat kerinduannya. Petrus itu seorang Yahudi. Hape adong do di nasida hasomalan, nasubui nasida marsaor, doho takahalak nasosarobang doho nasida. Alai dinamartangi yang si Petrus, mangido hagogoon sian debata. Asabui si Corneliuson, gabi halak Kristen, asa dijakon ibana di harajaon di debata, jolo martangiang do ibana. Dungi, dileho debata matu ibana naking adong sadahain na macai bidang. Maropak suhi, dungi tarangkat tugijang, alay di bagasan na aka binatang, tadok majo binatang na haram. Molo na jolo, adong doyate di halak Yahudi, aka siopatpat na haram ninna. Dungi didok debata tu ibana Petrus, pangan ma. Didok si Petrus toka Tuhan. Dan jadi au mangaton si panganon naramun. Tolu hali didok debata pangan ma. Nahudoki dan jadi dohonom muramun. Alani didok debata, alani didok si Petrus maaf. Olo Tuhan ninna. Nama dok songonod doidak masalah si panganon amang inang. Alay nama dok songonon, bahwa orang sana yang kau anggap itu ramun, haram, mereka juga berharga bagi saya. Tuhan mau mengatakan demikian. Jadi unang lias roham tuhalakan, nang pediguari ho bangso nabadia, alay halakape, tong do ikut taruli di barita nauli do di haluaon nasian debata. Asadada holak kamu, nang pe bangso na tarpilit, nang pe bangso nadirok bangso nabadia, tapi kasih Allah itu juga sampai kepada orang lain. Dada holat Tuhamu. Alani ulahon ma.
jakon maibana ido naneng dohononna asa iko sudedo manadda debata aladido dinanaing borhat Tuhan Yesus tuban wagijang ahado amanat agung ni Tuhan Yesus tu akasisianna borhat mahamu didihamu ma nasa bangso tu bagasan goar di debata ama anak doho todi perbadia. Artinya Allah merindukan semua bangsa mengenal Injil, mengenal berita keselamatan, dan terlebih mereka menjadi orang-orang yang mendapat jaminan keselamatan kekal. Jadi amang inang, bahaya sekali kalau kita hidup dalam eksklusivisme. Merasa diri kita yang terbaik, merasa diri kita yang paling kudus, merasa diri kita adalah orang yang paling layak untuk diselamatkan. Merasa diri kita adalah yang terbaik dan orang lain itu adalah biasa saja. Anggo dihita rang arok songonia tia manginang. Salu na dohita dihaholongi debata, jala terbuka dohita nang tuhalak na asing. Dang menutup diri hita tu akahalak na asing. Tuhan juga rindu amang inang. Kita berbaur dengan orang-orang lain yang ada di sekeliling kita. Alana mangolu dohita di bagasan kemajemukan. Berbeda suku, berbeda agama, berbeda ras. Mangolu dohita di bagasan nii, kita tidak bisa pungkiri itu. Jala songon aka anak do boru di debata hita, tarjou dohita gabe si pasada, bukan orang yang memisah-misahkan. Memang kita mengatakan kita hidup di dalam perbedaan, tetapi perbedaan itu bukan harus membuat kita menjadi membeda-bedakan. Mangolu dohita di bagasan kepelbagaian, tapi kita tetap satu. Jalan negara tapi di doate bineka tunggal ika berbeda-beda tetapi tetap satu juga. Jala halak Kristen tarjou dosude ikon boy pasadahon di aka perbedaan-perbedaan na adongi. Dang gabe membenci, dang adong nagabe rasis, dang adong nagabe diskriminatif, alay di rangkul dosude. Memang mauldoi, ati amang inang, mauldoi, majakon sude akadongan, sian na berbagai suku dohot agama, itu pergumulan. Alay songon akasihuton Yesus, turpukom mamadok tuhita, ikon paubauta cara pandang kita terhadap orang lain yang berbeda suku, agama dengan kita. Mereka bukan musuh. Ala jauh di pitor di do musuh doi. Dan jadi hita mardongat dohot talaki. Dan jadi hita marsaur dohot talaki. Tapi Tuhan sekarang mengajari kita bahwa anak-anak Tuhan harus menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Bohapi. Tungadong penwaing di humaliak tanda berbeda agama. Iko gabi pasu-pasu do hita di si amang inang. Dan gabi pada diri hita siani. Mungkin didok soolo na sida marsaur dohot tami. Tujolo di jabu nami pe soolo halaki apalagi mamangan. Dangolo yang menyentuh, tidak masalah. Yang penting komunikasi kita dengan mereka tetap ada. Daripada namar hobar jabu, lak somar sipak kulingan ate. Ini adalah satu hal yang menjadi pergumulan bagi kita. Ale didok naking tuhita, sudedo hita punya tanggung jawab supaya orang-orang yang ada di sekeliling kita juga menerima kasih sayang dari kita. Bohado, asa akhirna didok nasida, tadado halak Kristen obah ramah do ninna. Tadado halak Kristen nasida, ramah do nasida, burjudo nasida, dihaholongi do hita, dang pola ikut dohonon, gabi Kristen maho, ujung na olo do nasida, mamereng, aka pangalahot tai, ujung na gabi didok, gabi sihuton Kristus mahami. Amin. Dang pola nase ikut dohonon, tapi melalui cara hidup kita, orang lain tertarik menjadi pengikut-pengikut Kristus. Nungahudok nadia katiki nasalpu. Satu tindakan itu lebih berarti daripada 1000 kata-kata. Tung tadok pe Kristen doau,
Denggakiat do ajaran nami, tapi kalau tidak sesuai dengan tindakan, orang lain akan semakin lari dan meninggalkan Tuhan Yesus. Tapi ketika kita menunjukkan perilaku-perilaku terpuji, maka mereka dengan sendirinya akan menerima Kristus menjadi keselamatannya. Amang inang, holong ni Tuhan ta Jesusi nunga di patuduhon marhite turpuk tadi tikion. Bahwa dia juga menerima setiap orang dari kalangan manapun. Yang penting adong hamubaon ni roha. Dileho debatama hamubaon ni roha di nasida. Dungi jakonon nado nasida. Hamubaon ni dang terlahir sian dirita. Tapi itu adalah berkat kekuatan yang datang dari Allah. Moloboi hita berubah. Lam tatada asini rohan di debata. Gabeda potam mahita di haluau ni. Amanginang matse ulido hatani debata tuhi tadi tikion terlumowi ma dinaboy di tikion muse rapita doho naposo ni Tuhan nai baru sahat tuhuriat taon ima amang guru mangusong dohot inang lasmaro hatta nunga lumayan leling tapaima gattini amang guru ta naung borhat pensiun jala tatangya koma amang guru lam margogo. Molo nahutadda amang guruon memang seorang yang rajin. Alahya hami rap najolo di Baligi. Di sabungan di distrik do najolo amangon. Jala luar biasa do anggo akka pelayanan na. Anggo akka ama doan non barepo mabainon nya mangon. Gudang nama kaulon na bainon na. Ido memang nataharap pon. Semakin semangat akka ama. Alay tongdo tu akka ina pe boydo. Yado hubere nga mangus sahali. Idia hamuna niku u telepon sahali. Manabi ninna ay marhuero manabi. Masuk na sungod dia do amang guru. Ido manabi hami tu haumani opung ni sibutet ninna ba. Toho do on noangin narwako. Hubereng habi manabi do memang toho. Mangurupi akaruasi manabi. Anggoy so na mangguru si sabiota akaruas tau ma ate. Dang nabi gabi songod dia. Alay ido to nani Tuhani bidang si sabioni. Alay otik akapanabi ninna. Saunari lau manogu-nogu ruas taon. Alarang arong beson hauma amang guru ate. Alay mahauma na bidangin waing ruas ni huriat tau sude siandak danak sahat tunama tua. Luar biasa do anggo kerja. Soal kerja. Diurupi do akaruas manabi marhua masude mai bohama asa las rohana bentuk akapungan kor di sandison ulalan no di setiap sektor anong naman nono naka grup kur bainon ya mangguruta mudah-mudahan mati mangguru rap mahita marhubas di tongani huriai jalapos dorohaku dang mubay molo mubape mubana lam tudenggan na idotong amin. Alanido dung didok amang guru mangusong tu Pekanbaru na bah inama las ni rohanami berarti lam tabas semangat nama hami hurion lam margogo ma ni pargogoon ni Tuhani lau mabahen akahaulion sugari lau hamu amanginang tu jawunya amang guru noaing nasaukiat di sitano tibona ngadatar noaing saderi do pedison ngapitur baga taman na. Berarti boy manot taman namyotong uli kinclong boy gabe tempat ni akaruas marlas ni roha. Luar biasa. Semangat hami dibahen. Semangat tita sude. Molo rap hita amang inang. Molo nunga songo ni ringgas na. Naposo ni debata. Dahi tapi ikom mendukung ma. Amin. Bertangan dingin. Satruk bunga ribuan. Macegoda nga kaswa-swa na dibuan. Berarti lam hijau naman non anggo pekarangan namyon. Berarti anon amang guru namyon mabahen komplekson gabi luar biasa inganan percontohan. Asaboy akarwason maboto sungod dia do manuan on nang pesoadong tano na bidang. Alay mamake akapolibet. Belga-belga do hape akaperbuena niku. Ay buy do hape basadang buy nga hubuan uba nanin na anggop peda niku ate. Alani amang inang rak mahita te.
Molo amang guru punya keahlian, bahitan no boy mamadok, nah amang guru, nyop bibit, bahe no gabe marparbue, godang, ni nahita mate. Asa gayung bersambut, amang inang, alay songodido nang pakubasyon tu akan aposo pe, tu ama pe, ina pe, lansia pe, luar biasa, sudedo boy. Alani tatangnyakon ma, anggia ma, lam tu hirasna, rohani ruas ni huria, laho madoho tiak kaulaon di tonga-tonga ni huriat taon. Margogo mamang guru do inang, jala dilehon bisuk do apistaran nasian ibana. Amin, martanya kita. Tuhan debata para sirohana sumurung mauliate madiho Tuhan. Siala denggan di basam na wilalahami, napatauho kami marpungu di tonga-tonga ni bagas joroon di minggu kantate sadarion. Nunga di paluaso hami mamuji pasangapun guarmu marhite aka ede. Anggia ma ede nami itau gabi sada pilihan nabadia di adopanmu. Alai laos di paingot todo hami di minggu kantate sadarion. Nagabi ede nai baru sian hami ima hamubaon ni rohanami. Asa unang behami Tuhan menghakimi akadongan nami na berbeda dohot tami. Na berbeda di keyakinan nami di aka na asing pe Tuhan. Alay naing mahami merangkul nasida. Jala ikut do patadahonon nami ho tu nasida Tuhan. Dang sian aka parhataan be. Alay tarlumubi ma sian aka pabahenan nami. Asa takas di ida aka natoropi. Pabua aka anak doho boru di debata. Ima aka naburju. Nasay mangolu di bagasan aka hasitongan. Mangulahon aka nadenggan nahobar tulomon ni roham. Pasu-pasu mahami sude, margogo mahami mangulahok katami Tuhan, jalahu ulahok kami maakalomo ni roham. Ikom mahami gabe berkat di tonga-tonga ni nahumaliang, na mangolu dohami Tuhan di tonga-tonga ni bangso na majemuk, alani ajari mahami di godang ni akka, perbedaan na lohot di hami Tuhan. Iko dohami gabe sahalak na pasadahon, na boy gabe pasu-pasu, naboy gabi sibuan dame dohot las ni roha. Tarida ma Tuhan perbedaan ni aka anak dohot boru ni Tuhan Yesus. Iman nasida nasay mabuan aka nauli nadenggan di tonga-tonga ni aka natorop. Pasu-pasu ma sude ruasmon siandagdanak saha tunamatua. Pargogoy di aka ulaon jala pasu-pasu na niulan ni tangan nasida. Pargogoy di na mangadopi ragam ni aka hamaulon hamonakon nasida Tuhan. Songoni akan namarsahit pamaluma, marhite ubat na pinangan na doho, marhite tangan di pangubati na majama pamatang na. Songoni matuhan akan namarsak apulima, akan na dibagasan padelian lehon mapakirimon. Asiro hamakan namarlas ni roha peruasmi, ajari mamarlas ni roha di bagasan ho. Margogo manasida mabahil las ni roha nai, gabe tau hasangapon dohot hamuliaon di guarmu. Pasu-pasu sudia kaparhalado di tonga-tonga ni huriamon. Jalaho mana mangalehos sada ni roha di hami. Mangalehon gogo sahala doho bisuk di hami. Laho manugunogu ruasmi asalam jonok tuho. Pasu-pasu nang sudedo aka keluarga nami pe Tuhan. Nang aka yanakon nami, aka namet-met, aka remaja, aka naposo bulung pe Tuhan. Di bagasan linggomanmu ma. Margogo manasida patuduhon hadirion nasongon aka anakonmu, marhite aka pangalaho dohot aka pabahenan na. Tuhan nami ditikyong macelas rohanami, boy hami rap dohot amang guru, manahan si mangucong do inang do aka keluarga. Hodo Tuhan na pataruhon na posomi tuson, huboto hami do na sailahon di bagasan semangat, amangon di namakubasi di huriami. Jala si hol do rohanami akan naposom sude Tuhan, di bagasan haringgason, laho makobasi di tonga-tonga ni huriam. Jalaho manapatauhon na posomon, makobasi di son Tuhan sian nasaroha. Di bagasan semangat na baru, di bagasan las ni roha, manugunugu akaruas na pinasahatmu Tuhami. Alani seleon mahi pason di daging doho todi di amang doho di inang, doho di sude keluarga. Pasu-pasu doho robongan na mangudurhon, na manaruhon amangon. Anggia malas roha nasida. Jalahoma Tuhan na mangujakkon na posomi di huriaon.
jala sude ruas ni huria majakon nasida. Maulia tema Tuhan nami hupuji hami maho di bagasan Kristus Yesus para siroha. Amin. Mari demahita tapasahat mapiliata.
Huriani tu hatta nahina holongan nuaing sahat mahita tu acara mangujakun guru huria fungsional HKBP Resort Pekanbaru. Maret de mahita. Martua dohuriami aina holam do rohami mapaina luana dilehon ho partogini namala cari sasude pature parohana una dihuria nabalia panditana atara burju rohana. Hamuhurian itu hatta ruas doh parhalado ni huria di HKBP Resort Pekanbaruan di Ari Sadarion Laos Ojakonon ma amat taguru manahan simangucong gabe guru huria fungsional di HKBP Resort Pekanbaruan. Hobartusi tabege majolo surat ketetapan ni Eporus Huria Kristen Batak Protestan Taringo Tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 15-GR-SK-03-2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama Guru Manahan Simangunsong, nomor induk pegawai 199.507 datar 2 datar 1803 1970 datar 00, tanggal lahir 18 Maret 1970, jabatan dahulu Guru Huria HKBP Parmonangan Persiapan Resort Rianiate Distrik 7 Samosir, terhitung mulai 15 Maret 2025 menjadi Guru Huria Fungsional HKBP Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau. Dengan ketentuan A, menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B, menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C, kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D, memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E, apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Preses HKBP Distrik 7 Samosir, Parhalado HKBP Persiapan Resort Rianiate, Parhalado HKBP Parmonangan, Preses HKBP Distrik 22 Riau, Parhalado HKBP Resort Pekanbaru, BPSK HKBP, pertinggal untuk dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 3 Maret 2025.
Huria Kristen Batak Protestan, Epurus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan dicap. Namu amang guru manahan Simangucong, hobartu surat haputusan ni Epurus Huria Kristen Batak Protestan, paujakon mahamu gabe guru Huria fungsional HKBP Resort Pekanbaruan. Dibaheni husukun mahamu diadopan di debata napuna huriai, nang dijolo ni huria napungu dison. Naolo dohamu ojak konon, gabe guru huria fungsional di HKBP Resort Pekanbaruan, jalana olo dohamu mameleho dirimuna, mangaradoti ulauni hobar tulomoni rohani debata, nang tu aturan doho peraturan HKBP, au Kepala Bidang Koinonia HKBP Distrik 22 Riau, atas nama Preses HKBP Distrik 22 Riau, hupaujak mahamu gabe guru huria fungsional HKBP Resort Pekanbaru, marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, sai didongani mahamu mangulahon ulauni, asamar sangap goarna marhite-hite pakko basion muna, diramoti jaladi pargogoi di bata mahamu dohot keluarga. Amin. Hamu huria ni tuhata ruas doho parhala doni huria HKBP Resort Pekanbaruan, jakon hamuma amatta guru manahan Simangucong di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Tangyakot jala urupi hamuma nasida asa majadi ulaun nasida di HKBP Resort Pekanbaruan. Jakon jala tangyakot kamu manang keluarga nasida, asa gabe pangurupi di ulonna bayan sangap di goarna dohot lasniroha nang dihita martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami ulu raja napuna huria, mau liate maroha nami tuho jala pujion nami goar munabadiai, aidang di palwaso huriam so marparmahan, alai sai di pabakit todo akan aposom na burju, jalana olo suruon mu mamaritahon hatam, nunga di paujakko amanami guru manahan Simangucong, gabe guru huria fungsional di Resort Pekanbaruan, asi maroham, lehon matod di parbadia, margogoihon, maparsahalai, maparbisuhi nasida doho rohana patas, asapolin hatami di baritahon nasida, lehon maharinggason makobasi, hahipason, hatoguon doho hiras niroha mangaradoti sude ulaon di huriaon, tupahi jala pasu-pasu masaluhu na niula nasida, pasu-pasu jala pargogoi madoho inanami, pangurupi na nilehon mutu naposom, suang songoni saluhut keluarga nasida, upangidohami tuho, marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nuaing sahak mahita di naman tokata, perculuma hata patujolo manang perkenalan sian amang guru manahan Simangunsong dohot keluarga pina sahak ma tiki dinasida. Nang hormati nami amang inang pareses, ang nawakili ng pareses, amang pagdita, inang pagdita doda, majutak, nawakili, kadep koinonia, nang huhaholong ihami, amang parhalado, inang parhalado sa luhut na, nang sudi sa luhut na, ruas ni huria, amang inang, maposo pinaribot, nang hanggi nami sa luhut na,
Tongjok kami di son hobar tuaka ulaw naong pinasahan ni Tuhata marihiti hurian nai jala las rohanami nunga diojak kod di huriaon jala jalom hamu mahami tutu songo diape kahurangan nami anon naurudu hami kerjasama yang baik laho patuluson ulaw ni Tuhata di huriaon nasa natolak gugunami patupaon nami do unotung arong akana hurang bohita masih pature-turean masih aju-ajuan patuluson sakat ni Tuhata itong-atongan ni huriaon jakok kamu mahami jalalas marohamuna majakok kami hami pelas torohanami sahat di huriaon songonima prasahat nami kobar tu bata dahul diri secara singkat ma melutup parpudi piaon kami guru huria MC Mangucong jala omak na martubuhon boru semarakir inata boru si hobing lubatoruan jala si matuaku boru pakpahan jala opak dana dihami tulu bawa sada boru nunga sohot sada tulunai marsikola manuaing songonima partinadan di tonga-tonga ni uriata di bahasa tikyo Tuhata mana mangaramoti hita. Salam. Nuaeng pinasahap ma sian utusan ruas ni huria di nanaing pasahaton hata panjakonon pinangidoma tu amang manurung. Salam. Horos marihita saluhna. Parjolo tapasahat mauliate itu amat taribata pardengkan bahasa. Namanga leon tiki naleheton dihita di pajakon ni amang guruta naro serianiate pidatu HKBP Resort Pekanbaru Jalan Hang Tua Distrik 22. Nau parsanga behami inang Padita Resort inang doda borusi majuntak suwak songonido nak tusude pangula nagok tiki di huriat tahun nahu persanga pihami sude situanami pangula ni huria ama dot ina di huriat tahun suwak songonido di ama do ina saksong ni nang dinaposo bulong remaja sudah tahe roy dadana mau lihat mari Tuhan dosma rohata hamima napasahaton hata di pajakon ni amang guruta naro tu huriataon amang guru Horos ma dia amang guru mau lihat ma di Tuhata gajanggo perdalanani syariani ate tupak kebaruan alai nakin ala hubegi hami sonanggoro hamuna hami pe lastro hanami ujui amang guru ola borhat guru nami guru Darmot Sitopul pensiun siaran huriat tahun songon naliling ro pangkatina tuhuriawan jadi akka amata horong niama saya suku-suku doropani alai na di hari Jumati holakku boto hami naik pojak konamang guru di huriat tahun pitor merahusip-pusip do akka dongan ama parkor aman Malaysia munon suli hami horong niama marhusip-pusip kami Gilas ni rohanami
kupilitami mayat denami, dia na socok pabuan alas rohanami. Imanakil uben na madok mauliate hami tua mata ibata di haroromuna di dongani rohamu sahatu ingananon. Jadi mas sailas rohanami posma rohani amang guru mendukung rohami di sude ulawan amang guru nadong di huriat tahun. Masa tangiang mahita asa sude boy marjala dua denggan. Holangi do tok saotik nas kusuk rohanami hian. Biasana molo adong pertukaran guru las disiro pisah sambut. Ido pisah sambut. Alayo nasing jolo brohat du guru nami guru stopul baru pe asaro amang guru si mangucong. Jadi gabi dua hali karejo. Artinya nuku bawa hatami nasida kupas hatami ma bukulan na digijangin na para sarang di borong-borong. Bulan na digijang parduman ni si malok. Tu nasida. Alay itu amang di son, dak kupas hatami pesan-pesan, kesan-kesan dohot pesan. Kesan nga dibuan na mata stopul tu sidepuan. Sonari kami sian horongnya kama ruas ni huriat tanadong di huriah HKBP hang tuaon mangido tu hamu nami guru nami asa pasaton nami do pesan nami do hamuna di tikyon. Kami songon utusan ni ruas parjolo sebelum hupang ido kami pesan nami manang pengharapan nami tu amang guru. Selamat datang ma di hamu guru nami. Gabe guru ni huriam ma hamu na endang guru ni rianiate be ade amang guru. Nah, jadi sasitong anak kiringatang au hiya matok kateson. Aisod do hula-hula muni ketuatta si hobing. Isido si matuamu pakpahan. Jadi ditinggal loh kamu akahang kipinaribot di rianinate duk sahat tuson jupang mumu siak kana dubingkan. Postro hasi amang guru. Jadi di dukungan nami tu hamu namang guru nami toktong wo bonon nami hamu ditanyang nami asa di pargugo itu hatta hamu diulaw ni perlura pa boku 15 mara mulak salau sektor di Pakabaruan 15 sektor nadumau 26 kilometer. Jadi bolobor hati urari sahab maborngin 26 kilometer. Jadi di antara na 15 on sektor na paling bagak sektor Arengka Indah ma. Darok sektor na marwarna indah selain ni sektor Panam Arengka Indah. Jadi situa nabi di si Mangula amata situa Donald Sitopul. Oma nama nugu-nugu hami di sektori jala odlo sektor na bulak di Pakabaruan. Mulai siat terminal sahat tu sipang lipat kain 30 kilometer. Alai pos rohana memang guru alahu berek kami do las rohamuna tu Pakabaruan nabui do muse tadau muhami di sektor masing-masing. Sonima nabui tardoko kami amang guru nami pos rohanami naikon langsung rak nama hita mengajari kami di Koramaon asalam retahita di Punguataon. Hubak kami mahamu di bagai setelahnya ngami margugo mahamu amang guru sak soni nang dinang boru hombing sai di batur tuhata akaulaon silamuna di huriataon. Tuk soni pe nabuhi tardok kami las marohamuna hujakok kami mahamu di Huria HKBP Resort Hang Tua Distrik 22 Riau. Horas marita salubuda. Utima. Turadong pangiduan nanti. Tu korama. Moliate mah dia mang manurung noeng hata panjakonon sian utusan parhalado HKBP Pekanbaru dohot saresot Pekanbaru pinasa mah tu mang lubis.
Oras madihita. Perjulu sahali mauliate mak di pasaha rohata tua dopan ni debata si para si rohana sumurung buhi tamarpungu di bagas joronaon. Secara khusus madok mauliate duhami di panugunuguon niamang pareses alana hami son mewakili resort parhala do resort do sian huriat tahun mauliate di inang padita buru majutak nang majakon nakin ala amang guru manahan si mangucong do tinang nauksahat huriat tahun upasatay mamuliate nami tu haroromuna suaksoni ma nahu parsanga pihami robongan natoras niamang pungudison huberek kami natoras sian amang do natoras sian inang moliate ma di haroromuna di huriat tahun jadi upikir-pikirin nak kaning mekil do hami salut nesenan ay ngay do ngabe utusa siar ruas kaleta hese na para lodoma jadi adong hukutip sautik kebetulan saguar hamidot eporus nasida Victor Tinabunan au Victor Luis jadi so nakaparlawa do sudia mangate minar do buini amang ubirek kami mauliate ma adong idok nasida sonon mauliate ma di Tuhan di tahun transformasi ni huriat tahun adong rupan diuputi yami saya ingot-ingot idu ate berarti nahurang go salilingom mulutuk pe hurang marpamuati marohani debata di hita adong na parjuli do nasida songonon molo transformasi pembaharuan mak pembaharuan akan janji sudi do hita marjanji adong go janji sucita sudi janji manan tardidi mabuat dana tardidi mabuan marguru malua songon hita hami parhalado adong go janji nami aparalado situa satawi rupani adonggo janji di padita adonggo tugas-tugas di guru huria taulahum mamang do dinggan asalas rohani di bata di hita lak batak adonggo musi pembaruan kultur rina kultur hita lak bataki itu dia lau ibu do huriana ibu do garejana dang nama ngajari rupani toka dia jari guru mulu kulturon badia menang naulehet atar di sahur don tu karakter di halak kita halak Batak karakter orang Batak itu terpimpin bisa dia menjembatani apapun situasinya yang berat moldak salam hai musena parpulima di tohonan pelayanan ini mamang pada sipo pelayanan ini soone do ni ruas ni huriat tanak kaning adong 15 sektor amang dison 15 sektor jadi suatu tarsonggo tamang adong go sektoron songoni pudi jabunami asing do sektor na lay 100 meter do sa jabunami nang napule dia memang jadi di haroron yamangon marpos ni roha do hami secara khusus hami sian hapar haladon alana nama beroster nami inang bibil pro do salilingon dong lau amang guru darmot ba reta mahita mang siap do hami di komando yamang denggama bay namang roster na mulubuya sanak palujahu atarudok kami nama sa itu inang bibil pro mulubuy nang sahalitu lubulan jadwal rosteri di bayan ibahe mu se roster ni hapar haladon olo si pata pertanyaan di sektori lulu rohani ruasi siapa mang sintuah merjamita tempat kita olo saleba mangalusi di las do rohanami mulu berek kami tegap dua mang sigap do parularaga dua mang hubigi hami las do rohanami disi mulu ami pos rohanami dak songon na di sanibe parmonangan ni at tarusukon na kinamang situa utajulu
Mulai sana mang daudu pita itu hai tu tahu oh daudu ya mang. Itu bakido hita 5 kilo mak siak kota inna. Mulai songai kota ona mang. Ngadi kota besar obihitannya. Jadi barat marupani mendukung mahami siap parhalado. Naksoni di uluata tadukung uluata akka program ni amang Victor Tinabunani akka bibi lasroha mamereng mabegi halana nasida pe tegak lurus do tu pamaret tata jelas semaroha tamangda lasroha nami molutuk pedang dison akang ginami iboto nami anak konyamang ubegi hami adong duna kuliah di luar kota daudo tubali nasida kuliah berhasil ma iparsikolan na perkuliahan hati amangda jadi horas madita sude so panggil duata di budaya Batak mesita batua mak perlikoman di Siborok debata masih lehot tua diramoti mamang diramoti tasaluhun na do ruas ni uriata mau lihat mah horas mak mau lihat tema nuaing sahak maita sian hatapani puli na mewakili Reses HKBP Distrik 22 Riau pinasa ma tuinang pedita. Mulia tema di Tuhan nunga denggan mardalan pangucakono ni naposo ni Tuhata amang guru manahan si mangucong dohonon nami mas selamat datang madihamu amang doho inang margogo mahamu jala marsahala marbisuk nasian Tuhatai mahamu manguduti ulaun pakobasion di huriat tahun. Saha mata bini uluat tadi distrikon sian amang Preses HKBP Distrik 22 Riau. Tuhan ma namangaramoti, Tuhan ma namangalinggomi, Tuhan ma natoktong mangalehon pasu-pasuna. Tu amang guru doho sude keluarga. Mau lihat ma diharoroni keluarga na mendampingi naposoni Tuhata doho rombongan nasian HKBP persiapan resort Parmonangan. Songoni ma amanginang sahat ni hatanami say Tuhan mana mangaramoti hita anggiat di bagasan kerjasama nadenggan mahita saling mendukung diaka ulauta unang menek rohani amang guru songon nauti do ruason din naruhana te ala na udah do memang sadarion anggur wasta selalu semangat do namar minggon alai rope udani hujan berkat doi amang posrohan nami haroro ni amang pe mabuan berkat berkelimpahan ma tuhuriat tahun amin mau lihat tema rim mahita jongjong marede mahita. Akema, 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 kobong suri, matandahon kahalongon, dirahon di Jesusi, namangoliho osiyom, nangoloy sude patik nai akema tatangyakon mapiliata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasah tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami pilihanon pati bulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim
Asalam utadahami godang di selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madog mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni rodi padaku hosado guguki rodi saluhur hartaku Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa didongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon madamena tu todi munabi. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madihita sude. Amang inang unang lupa hita, rap mahita muse, rap dohot aka utusan, laho maka moliatehon dengan basa ni debata, naung diojak ko namang gurut tak. Aka naung dihunjuk sian aka sektor tak mauliate mak.